Selamat pagi bos. Hari ini kita mau pantau lagi si burung kacer yang sedang angkut-angkut sarang. Nah, dia malu-malu. Alhamdulillah burung ini yang betina lumayan jinak, jadi nggak terlalu takut kita pantau. Ini sudah sekitar 1 minggu bikin sarang kayak gini, nggak tahu mau jadi apa enggak. Doain aja, mudah-mudahan ATM-nya berjalan lancar. Amin. Kita pantau, dia pilih sangkar yang di atas, sana tuh, pojokan. Kelihatan nggak? Nah, di sana. Nah, itu. Susah mau ngambil videonya soalnya tempatnya agak gimana gitu. Pantau dari jauh. Sana. Penasaran sudah seperti apa? Yuk kita cek. Cidok. Kita masuk. Dan dia masih mau bikin sarang. Kita pantau burungnya udah seperti apa. Kok burungnya sangkarnya sudah seperti apa, cek sendiri ya bos, soalnya kita nggak sampai. Sebentar kita hidupin flash, bisa nggak flashnya? Aduh, nggak tahu pas ada burungnya tadi. Kok
kurang lebih seperti itu bos, bisa dicek sendiri soalnya saya nggak bisa lihat. Oke, kita tunggu dari sini. Kita nggak bisa ngambil videonya dari dekat soalnya burungnya takut. Gimana ya, nggak ada tempat buat ini naruh HP soalnya. Masuk bos, keluar lagi bos. Sepertinya kita mesti nyari tempat buat naruh HP. Mungkin di sini. Nah, oke. Kita taruh HP-nya di sini. Kita taruh di sini.
Nah bos, kita cuman bisa pantau dari sini. Kita tunggu beberapa menit kemudian kita tinggal. Oke. Oke bos, sekarang kita zoom kameranya biar kelihatan.
Oke bos, sudah puas ngintipnya. Kalian tahu susah banget ngambil video dan aku pakai ini tuh, pakai ini nih tuh. Perlu diketahui bahwa betina ini sudah lumayan jinak. Ini kalau nggak percaya nih, kita kasih nih. Diambil kita kasih ini lagi, diambil. Akhirnya jatuh. Oke bos, terima kasih sudah menyimak video ini. Jangan lupa like dan komen. Yang belum subscribe silahkan di subscribe. Jangan lupa tinggalkan komen. Mudah-mudahan saya bisa berkunjung balik di channel Anda. Terima kasih. Doain mudah-mudahan cepat reproduksi burungnya biar ATM-nya tidak macet. Oke, sekian dulu. Terima kasih. Salam satu hobi.